Halo semuanya, hari ini kita mau review kuisi review kuisi ini dia gedenya, coba lihat ya. Ini slow banget, contohnya ada siapa kak? Ini yang ini yang donat guys. Ini kakinya lagi diminjam sama kakak aku. Mana? Ada dua ya. Tuh nih, itu kakinya nih. Ini masih itu. Nggak boleh. Ikutin. Bos slow. Slow banget. Tapi nggak slow, ciapeng yang gede. Ini bisa dilobek tapi nggak boleh guys. Iya guys. Bilang sebenarnya ini punya kakak aku. Ini sebenarnya punya kakak aku. Aku pengen yang Minjem itu deh yang gitu. itu yang gede. Nggak ada. Gaji tuh. Gaji naik ke ya. Aku lihat temennya. Halo semuanya. Ini Tadi ulang. ini aku lihat ya. Tuh. Dadah. Apa sih? Nakal. Dadah.